Para dar inicio con la instalación de Oracle, primero abrimos la terminal. La podemos abrir con Control-Alt-T y copiamos el primer comando que se encuentra en el archivo. Ingresamos el comando y luego ingresamos la contraseña de nuestro usuario. Una vez que el comando se haya ejecutado, entramos al link que se encuentra en el documento para poder descargar Oracle. Una vez dentro de la página, presionamos el círculo en donde dice Accept License Agreement y descargamos la versión de Oracle para Linux. Oracle nos pedirá que ingresemos nuestra cuenta y si no tenemos una debemos crear una para poder descargar el archivo. Una vez dentro de nuestra cuenta podemos guardar el archivo y descargarlo. Cuando hayamos descargado el archivo, volvemos a abrir la terminal. Introducimos cd descargas para entrar a la carpeta descargas. Después podemos copiar el siguiente comando que se encuentra en el archivo para descomprimir lo que acabamos de descargar. Y luego introducimos el comando cd disk1 para entrar a una de las carpetas que acabamos de descomprimir. Y proseguimos con el siguiente comando. Introducimos nuestra contraseña y ya que este comando puede tomarse un tiempo en ejecutar, entonces podemos abrir otra terminal para continuar con las secciones para la instalación. No debemos cerrar la terminal en la que estamos, sino solo minimizarla y abrir una terminal extra con Control-Alt-T. Todos los comandos que voy a estar usando en esta segunda terminal van a estar también en el repositorio en un archivo con el nombre de segunda terminal. En esta segunda terminal copiamos el primer comando del documento en donde se encuentran los comandos, introducimos nuestra contraseña y nos abrirá un editor de texto. Debemos copiar exacto todo lo que está en un documento del repositorio que tiene el nombre de doc1 chkconfig. Todo lo que está en ese documento debemos copiarlo en el editor de texto que nos abrió la terminal. Guardamos y luego podemos cerrar el editor de texto. Copiamos el siguiente comando en el archivo que será para los permisos de este archivo que acabamos de modificar. Después de esto introducimos el siguiente comando en el archivo. Este comando también nos abrirá un editor de texto. En este editor de texto vamos a copiar todo lo que esté en el archivo que inicia con doc2 del repositorio. Copiamos tal y como está todo lo que está en el archivo. Lo pegamos en el editor que nos abrió la terminal y guardamos los cambios. Continuamos introduciendo los siguientes comandos en el archivo. Y después de esto podemos cerrar esta segunda terminal que habíamos abierto y regresar a nuestra terminal principal. Continuamos con el archivo de comandos que estábamos usando anteriormente y copiamos el siguiente comando en el archivo. Introducimos nuestra contraseña de usuario y esperamos a que el comando se ejecute. Una vez ejecutado el comando, continuamos con los siguientes comandos que se encuentran en el archivo. De nuevo utilizaremos un comando para abrir un editor de texto. En este archivo copiaremos todo lo que está en el documento que inicia con doc3 del repositorio. Lo copiamos y lo pegamos en el editor de texto. Y luego guardamos los cambios y cerramos el editor de texto. Continuamos con un comando para los permisos del documento. Ahora podemos seguir con los comandos para la configuración de Oracle. Introducimos el primer comando y este nos solicitará que introduzcamos en qué puerto queremos utilizar Oracle. Una vez hecha la configuración, continuamos con los comandos. En este comando también nos abrirá un editor de texto, pero este ya tendrá
ya tendrá algo escrito en él. Entonces copiamos todo lo que esté en el documento que inicia con doc4 al final del documento que nos abrió. Guardamos los cambios y continuamos con los comandos. Después de este comando debemos reiniciar la computadora. Después de haber reiniciado la computadora, introducimos el siguiente comando que termina en start. Introducimos nuestra contraseña de usuario y para verificar que haya iniciado, introducimos el mismo comando anterior, pero en lugar de start colocamos status y nos debe aparecer activo. Una vez creado nuestro usuario, entonces ahora introducimos el comando que habíamos usado antes. Este nos pedirá la contraseña. Introducimos nuestra contraseña. Introducimos el siguiente comando. Y salimos de SQL. Una vez descargado SQL Developer, debemos abrir el archivo comprimido. Al extraer este archivo debemos buscar la ubicación. Buscamos del lado izquierdo hasta abajo, donde dice otras ubicaciones. Buscamos equipo y la carpeta OPT. Cuando lo hayamos extraído, buscamos en la carpeta equipo la carpeta OPT y ahí nos aparecerá SQL Developer. Entonces entramos a esa carpeta, luego abrimos esta carpeta en la terminal, introducimos el comando chmod más x sqldeveloper.sh y después introducimos ll. Después introducimos el siguiente comando y nos pedirá nuestra contraseña de usuario. Así que ingresamos nuestra contraseña. Y podemos ingresar el siguiente comando, el cual nos abrirá un editor de texto. Vamos a comentar la única línea que no se encuentra comentada en el editor y vamos a agregar estas líneas que yo agregué. Guardamos los cambios, cerramos el editor y luego introducimos el comando SQL Developer. Le damos Enter. Una vez dentro, para crear una nueva base de datos, presionamos Nuevo en la esquina superior izquierda. Le colocamos el nombre que queramos ponerle a nuestra base de datos. Y después introducimos el usuario y la contraseña que creamos anteriormente. Dentro de la nueva base de datos que creamos, introducimos el comando create table y el nombre que le queramos dar a nuestra primera tabla. En este caso yo le daré el nombre de estudiante. Luego abrimos paréntesis e introducimos las columnas que tendrá nuestra tabla de estudiante. Yo le voy a poner la columna nombre, que será un texto de 150 caracteres, y la columna carnet, que será un int. A la columna nombre le voy a agregar not null para indicar que el espacio no puede ser nulo, y a la columna carnet también le voy a colocar not null y voy a declarar que mi llave primaria va a ser carnet. Después de ejecutar, podemos usar el comando desc y el nombre de la tabla
para ver cuáles son las columnas que la tabla tiene. Entonces podemos observar que las columnas son las que ingresamos, nombre y carnet. Para insertar dentro de la tabla que creamos usamos el comando insert into, el nombre de la tabla en la que queremos insertar el dato y entre paréntesis vamos a escribir los valores que queremos ingresar. En este caso yo voy a poner mi nombre y mi carnet. Después utilizamos el comando select y un asterisco para indicar que queremos seleccionar todo de la tabla estudiante. Y cuando ejecutamos nos debe aparecer todo lo que está dentro de la tabla estudiante. En este caso es mi nombre y mi carnet porque es lo único que inserté. Para iniciar con la instalación de MySQL, iniciamos con el primer comando que está en el archivo, que está en el repositorio. Introducimos la contraseña. Continuamos con el siguiente comando, que es el comando para instalar MySQL Server. Nos pedirá que para la configuración ingresemos una contraseña. Entonces utilizamos la contraseña que nosotros querramos. Luego confirmamos la contraseña. Luego ingresamos el comando mysql-u root-p. Ingresamos la contraseña. Podemos utilizar el comando show database para que nos aparezcan todas las bases de datos que existen. Con esto ya podemos empezar a crear otra base de datos que querramos. Yo voy a crear una nueva base de datos utilizando el comando create database y luego el nombre de la base de datos que estamos creando. Podemos utilizar otra vez el comando show database para ver que la base de datos ha sido creada. Y ahora dentro de la base de datos nueva que creamos vamos a crear una tabla. Para entrar a la base de datos que creamos utilizamos el comando use y el nombre de la base de datos. Para crear la tabla utilizamos el comando create table. Después de esto ponemos el nombre de la tabla que queremos crear. Abrimos paréntesis y colocamos la primera columna que queremos. En este caso yo voy a utilizar la columna nombre para guardar el nombre del estudiante y voy a indicar que no puede ser nula. También voy a agregar la columna carnet, que va a ser un int y va a ser la llave primaria de mi tabla. Si utilizamos el comando describe y luego colocamos el nombre de la tabla que acabamos de crear, nos debe aparecer todas las columnas que le colocamos. Después, con el comando insert into, podemos insertar algún dato en la tabla. Colocamos el nombre de la tabla y los datos que queremos insertar entre paréntesis. Y después, para verificar que los datos hayan sido insertados, podemos utilizar el comando select *from, que sería seleccionar todo de luego el nombre de la tabla que queremos verificar y nos aparecerá todo lo que está dentro de la tabla, que en mi caso es solo el nombre y el carnet que ingresé. Para la instalación de PostgreSQL buscamos la página oficial para descargarlo. Lo descargamos para el sistema operativo en el que lo vayamos a utilizar. En este caso yo lo voy a descargar para Windows. Y descargamos el archivo. Una vez descargado el instalador, lo ejecutamos, ingresamos la ruta en la que queremos guardar esta aplicación. Ingresamos una contraseña que querramos para esta.
Luego nos pide introducir un puerto, yo voy a dejar el que trae por defecto. Después de esto, para utilizarlo, buscamos pgadmin. Ya dentro ingresamos la contraseña que indicamos en la configuración. Presionamos PostgreSQL, luego en Databases y le damos New Database. Aquí indicamos el nombre de la nueva base de datos que queremos crear. Después vamos a la base de datos que creamos. Le damos clic, vamos a esquemas, public y luego en tablas, clic derecho y new table para crear una nueva tabla. Yo a esta nueva tabla le voy a llamar estudiante. Luego en la sección de columnas agregamos las columnas que le querramos poner a esta nueva tabla. Yo le voy a agregar nombre y carnet. Luego nos vamos a la pestaña Constraint. Luego nos vamos a agregar y a la pestaña columnas para escoger que una de las columnas sea la llave primaria. La columna que voy a elegir como llave primaria es la columna carnet. Le damos a agregar, luego OK y OK de nuevo para crear la tabla. Luego le damos a la tabla estudiante, le damos clic derecho, Scripts y en el de Insert Into vamos a ingresar algún valor. Yo voy a ingresar aquí mi nombre y mi carnet. Y luego ejecutamos y ya debe estar guardado lo que ingresamos dentro de nuestra tabla. Luego volvemos a dar clic derecho en la tabla estudiante, Scripts, Select y vamos a ejecutar el Select para la tabla y ahí nos aparece el nombre y el carnet que yo ingresé. Para la instalación de SQL Server, los links de descarga se encontrarán en el archivo SQL Server en el repositorio indicado en la descripción. Se descargan los dos archivos que están en el bloc de notas. Ejecutamos el primer archivo que descargamos. Indicamos el tipo de instalación, luego el lugar en donde se va a guardar SQL Server y lo instalamos. Una vez instalado abrimos SQL Server, luego en una nueva query voy a ejecutar el comando create database para crear una base de datos, luego use y el nombre de la base de datos que creé, luego create table estudiante con la columna carnet y la columna nombre, luego con insert inserto mi nombre y mi carnet en la tabla y por último uso select para verificar los datos en la tabla.